Kale nei au auli o le aso ngā fua aso se fulma le tolu le nei. Ia o le wha awa wina o le tautua mai le tātou ofisa autu. Ia e pori rua ni usila sa tautua mai le auso le tae au na le la. Se ia pa i me fwoi le itu lai tasi le auli o le so. Wha malo atu le usea tasi tu fue ia man au whai ngā ruenga le nai tu. Ia ai ono le so le olo o iai se fuwhanga fwoi a le tātou ofisa. Ia e wha te siatu e le... se tasi o vaenga o le ngā ruenga ia mo le wha moe moe le toe sauninga ia o le tina matua ia ita ia e wha malo i tālu sia ia o tō whaiva mo le wha moe moe ngā le nei fo ia oli ia la fwaia i nei Sāmoa le tautua ia o lo o iai le tātou tūlanga le lei o le tātou tau i nei na ona tau wha maru manu he whai asi ve vela sai nei le taulanga sa ta milo na inisio vanga ia mante tu wa inisio vanga fo ia tanto reporti mo le tanto telefon ai el fetalo lo ia le tanto tu no tu langa masani e nga ruenga mfata o ko se tumu ia ai me se foi ia o tanto malo mai fa fo le nei ia malo mai fa fo lo malanga mai ia se tu langa le leile mo le tama ai ngolo tanto tu no ia ve so tele ia ele e anai a tātou pisinisi la iti. Mantua whai la, le ua mai au na whai al tātou whiri marketi le whato ātatala le māsina le nei. Le la ua maa nei a ngā i e fwoi le tātou i are food court i tu tonu, ia ma vaengo poloka e whata winai mo mea tau lima, ia me whapena, o le tau mo fia ia. Awana i ngāre atu nana wha amanatu atua le menei, su eso pule tasi ma la ei mana neia, te leo tātou o nei e veni tā noa ia o le o nisi whare ia te tau māsani e to o tele. E te lua se lau mon tupule le pule tasi, ta i whase lau, ta i tolu se lau tau pule tasi ia. Tau nau pule tasi le mai whare na. Ai tau Silvia, ngā ila e le tātou whiri marketi tātou business lai tere o le tau ngō whia ia. E mōr pule tasi valus fulta la i was fulta. Ai sinsine e tau le ese ona ese senga o design o le tau ngō fefo e lai o me tau lima i o tala e funga lei alulanga e funga lei fata alo fatu se uso ia isa ako i tamiti anei o le loi mata o paula fata alo fatu le sunga to ina ia o whela mea mafuta ma le nei a holi ia wha maa lola vale ona sa inga arwengo le nei aso ia anga leifo le tua ia te oi mane ainga me se foi whanau, mahalo lava. Ia, maltinam tua ia papali isi na leo, ia o pā anga māsani lava nei maltinam tua. E mafuta mai pēa stei tasi a meisel to telo le tātou pā anga mai ina i Wellingtone i le nei auri la songa fua tātou la. Ia, e na tau wha amaru malu anisi vaengo le aswa pēna whaena nafi. Ai, e vevela al tātou te whanau ina le vevela fo ile, e sa idi ala se la au pā o le voi po opururu mo le whanau malo. Ia, sau whaena male ainga fwoi le pinati fwoi te tonu le fwoi. E o mo fwoi la songa fua la tau ia toi anga ilo wha mai anga ruenga te toi laso. Ia o wha pēna so i fuanga male o langa nei. Ia o songa fua ia, pe wha de seki tere la songa fua fwoi le, e whai ua le aise tupe, ia e wha au songa tā fwoi le, a mata le mū la ia la songa fwoi Sāmoa. Ia le tama fwoi le, ainga li matana, ua le mix male, mixele sa pasui ma le kale ia pena le kale voi pena sa pasui ana lima tala a mata la tamana la uli foi le se emotion of sponsor la so lulu e ma saneta to fa inga venga voi so sponsored oi ma le uso ya risati le mafta mai ta lo fatu le uso ya sa pali ya le mafta mai ya fata lo fatu tu malava ma lo tu nei aso lo sunga le mafuta tu nei vai vasu sole o nei ka malo sa ia stay mi asa ia so afe mai uso afe mai tato wevale in ia so ia pe mai fo fa mo na malanga mai ia malo malanga manuia ia le ala tato anga nei musika ia e man ia fo ia o fika vanitolo ia mai ia fika vanitolo la to ia pe ia le tama foi le o ngā ruengo le aso,
ngaluenga nei aso ia popo whaalele ia fo i ngaluenga wha ngā soro le aso la tau ia se tato asese tui whai ngā vantoro ia tato toi fo i mela ia whai sina umu o le asina me tua ia le afiafi ia te mea nero ngā sese fo i lele o fo i tau mai tau wale wa umai ia lafo ana leila tai au ia le ro tau nu mai te masina mea mata fo i le wa umanta mai le au whai ma mai le sina mea mata talo pol ta amu ia manai ulu fai ai elengi yo la ta me na ai ne lau fai eling fai tau ipu o le man e male ulu to na ia nafi ya sekia ia fa umano ma me to na ia nafi fa ngale le ia anen popo le niu ia nai me fa pena to vai la uli ia na te ia le o matu da so fu ia mon fu fa fita ia van to man musika. I'ma taste it till sanga on the tattoo I've only Talu si on ngaluenga I'ma say si ne ilove Fai mal fai te ngalue mal fai tau Talu no fai tasi mai e manui ai mea uma A fai ua ma fa pasi ne tu mata Ava ai tu posi fi e moni me o mata Awale fa ai mango kolo ki la loli tai misa o pe Ova mai lau pe ai le bali e o lo mana o Piki le uso pe ane ai sana lifi Fau tua ia anko pe a fiesifi Ia e lima foa i lau la nisi Ma o tu fa Samoa ale au ingilisi Let's go Ta fai fa malo Famalo no si Jobili nei aso Au mal fa Ai ito Sofia Ia moa ele nei ngalona sana vi inga Tato Ta fai fa malo Famalo no si Jobili nei aso Au mal fa Ai ito Sofia Manava fifia Moi Awole fusia i le maso la falo O le malo si le ai se fai loto Fa malo si tai titi tali si moko Falo i le leia posa e sa uta oto Aua O ti si pasi e sa ili e launga luenga O longa lu e fui ai lo tutongi O sa ili e pule so singa luenga Ele ole tu si pasi a ole tangata fa maoni Tatele to e pule ni tatu si pasi Tu sa penu tili ta fa palani Ata fa maoni atu ili tu nuti me fe au masadi Te ea e te e tu e tangi E umane ua yeser tu masati ni ele ami E manu ye ina lo nei e toi manu ye ina langi Tato fai famalo no si Dobili nei aso Awal fa ai ito Sofia O ele nei ngalona sana vi inga Tato fai famalo no si Dobili nei aso Awal fa ai ito Sofia Manava fifia Mai ano a fai ua yo a ono tutongi Sele ilonga lui ma le fa maoni Fa te ala tau langa ona fai leo fuafuanga Ma mana tua Samoa i lau fa somo sa fa mamoli Fai lau siwa masani ma le oli Toi tutu foi mana vai so i le loli Ai se yo foi la i le aso tongi Fa'atata fa'uma au fa'i ai la mai fu Samsongi Au ai te ai ina le ia se oli E se tu se aku ai fa'ali mai pa'umoli Mawalo launga luenga ko anga i kakalo Loko mawalalo Au ai ke chiki ai fa'alo Ko anga i fasili ma wawelau wa'o Au ai ke pupule fua o i se mea Au fai ngā luenga lai le vālea O lai loa mai o le ngai ke pase e o ngā se le su e ngalo pase au lele i mawalo Lele fa yellow text, maile I mau au pepa Ai usu mai e relax, wakakau o ngā pase me malo I low pack Sau Gossip, au e te tawhau Vai oi I tuli e le usu mai tai
sika mali ile so ifiloi kama kisasi o kilon e tatou tau fai famano famano lo si tau bilene ya so awal fa ai tau safia mo ile ninga lo sono vikinga tau fai tatou tau fai famano lo si tau bilene ya so awal fa ai tau safia mano fifion fa ai ia e ono sa i teisi o ala lelo tama wala lo na malu fale malu fofo au fainga luenga fea lo fani mata utile na kamupani e amu ile na pulisi ele so ona fly seisi se amu ile na pulisi ele tai fica seisi mana ia nei musika ia le au le fa malo se foi fa no tele le au ngaru lue po le au ka muta le fa se fa le niaso ia malo le ono sai io le vela io le la a tu atu fo ia tu malulu ia le fa ngofi tau mafia fia to tingi di me wele sa mala male fa na fa tu lo ia ma me fa ngaruenga ia e maloa o le fa ngofi le me le su engol ta la a ia ai wi ia e me fa tu o le me te tau ta to ngaru a wai le i flo ma se me ai tu lu le lau ia malo fa e lanto ia fe e ngaru i ta to a o nanga le upa le nei aso ia fa malo le matala ia fa ia matau na panga i fuala au fo ile ia po watar te mi no fa au afetua pe tipi passe selena cancel passes ia anga e tau mafa sina fai sina me tau mafa fo in wai au fuala au o le meta wana na e toi mo wani sta la mani passes wai fikia passes te mi uma anga ruenga voi ia a wana ingalo ia soi fo malo loina ia tu mai ta ila to ia nga ruwe fo ile ia vanga palama ia mala vanga le fuimu ia nga ruwe le aso ia malo ono sai e susu mai ale tai o le fiafi ia o tulanga na o ia mana ia a o pala lole o fo ile le nga ruwe tasia nga ruwe mana vai lo ina ma lava na koloki lo male pe pole aso atoa ia ai mana whatever e mai fai boss e mai a maru rue fai asina mai ia na haru ro fai se to anga e poto nga rue fa pala solo meu o se e vai ni para vole te puna e lunga vole so ia e sauro mo fori o matua fa vai vole e vai tasia vai al puro telo wa matua le to le ais wa uma pepelo ele sau to fa wa alta to ngaruenga na le wa pepelo tele malo fa palpala malo ngarue ya fa na fo le au fa fa enga oi ya tamai o de longa se ku kamalta ya uma le breakfast alu le lunch ya le fa la sa ni fa ngai dinner vo le tampa que vo le pe KFC ya palasi mene samo ya tamal ka leve skill ya por falai ka pisi vole fai pirikaki por mamoe wa laki ai moron mamoe disi ai dai el to penga te ko io nei tau mafa vole a mota to kuka io to amu io to se e wa le me hasu ne le me ya hasu e wa to fo me também e to fo what me ai vole lava me ai dal to tonga tas soli eu mo tato tato que pai que mamoi ni so tate watu te nga tu se tate wo I afa pe ole que foi le fa te ngole pito le sipito le ole fine o polo e fato amo e fa le alu por le mito le pani a to ai se le fai mamang tato que mamoi le mero em que mo ui ole ya pa wa fa ngan tau se fe mai ele manera ia se fai fale le ia tua tu lo tatu au fai fa ausi ma lo la se di fai ngofi tam mal fa ausi talo ia por fa ausi yes ia tam al fa ausi talo la se ki man yoka
Ia popo tama pe hu ala na le uli ala song fua. Mala le fiafi. Na tama la na fa popo fa ma la titi ala fiafi. Pe a fa pe wa mafa le uli. Fa talo fa te la to ya nu to tasi ia o pa anga masani la valta ngalu lolo fa pe na foi Rachel. Talo fa te Rachel le mafta mai lunga i Wellington. Au kiran le mafta mai ai. Ia malo la val ngalu rue. Na to popo ana i musika ia le uli. Fue la titia ia le son fua la to le was futo titia afal masina so fe feri to titia foi tato wo tu nga va to mata me tato ifa to mata va mato live na tu nga va ai hi nei al mo la to fe le mala tele inicio i tanto au mi se au mato e mala tele fa mala manga me foi tato ai ingam tu la fono tato polo che ti foi le 2 miliona e uma fa lama mai la vaenga le malo e tanto sui mai al tanto pokala mai malo e fa lama mai la to mena a te tanto pomunga tanto musika ne la uli ya mo la to uma le to fo ya to o mai vai ai ngala uli le to fo ya ne mo tanto fa wa nga le fiaf ai mo la to mai le fiaf e fa tal fa Margaret le ma fa mai e le ma fa mai nai o kilani ta fa pito to ala pese le mo tanto ile o kilani le i le eva mai i sa o mo sina pese la titia foi ele a uma fofonga fa ma fofonga lo le uli la to ia
Sāmoa ai senea ua leninoa ko Postal na sana ea maloku patu ua tae ua omisia oe tia ke atoi po Sāmoa ai senea ua leninoa ko Postal na sana ea maloku patu ua tae ua omisia oe tia atoi po Musika le auli mo le tātou atu mo le vaengari au ki lani. Le o to se fulma 20 minuti on tāne le tu lai tolu fa ma lo lava le on saia tātou di au ki lani. Ia o fea lava se meo maua mai ele tautua. Ia o ngā ruenga fe au lo fea ngai ai fa ma lo a fea nei fi se fale inga. Ia po nei fa tongo fo idele il tātou marketi mo me fo ia anga ia tātou tunu pe on marketi tātou nei. Ia te talo le tu e moni fa tau le yaso. Ia mfatu mawina pe ia manuia mo lunga tātou pisenesi. Ia anai o tātou tangata Sāmoa, maloa, po whatau le iri, o le ula fala, o le fue, o le to o le tānoa, o le alawa me tau lima fui le. Ia maloa, te taro le tue moni whatau ngone ne yaso, mai le autorisi, ia le le. Mo tele tātou tangata mai na sa whaitio fo le tūlanga le tūloa, ona sa oa ngai e wa le tasi le lua ona oa ngai e pikini wha momori fo le mali tātou whale meri. Alu tūlanga wha le tonu lai ai. Wa
Ua le au ngā ia whaawelawe na mai le to tele o tangata. E na o misa me a ta anga inge whare tatu whare meri. E na o misa me anga ia tulu mano le atunu. Ia ma whaari lantu whaase amare le maari lia na ai le au whai ngā ruenga. O nol tūlanga, wa lewa na tau nuu me isa mo le tatu whare meri. Ai o le nei lawa o atu mai ele i tau nuu. Ele i tau, a le i mantu whila i track numbers o tatu o le track to e tatu tangata i neile mera wo o mai ele whamumori. E sa ora o mai ne e tau mai ele i o mai le waa o tuai le waa o le sau le waa. Te ofo. Ia o wale maasina whato a mau whamumori anisi. Ai se o tatu wane ala o pe o whatala noangalna. Se whamalam a whapele sa a fiai o e tūlanga ni whamumori na mai mo tatu ai ngai nei. Ia se whamamalama mai lama fo e sui o tatu o fiso whalemeri. Ia le pulenga. Ia pule hale mea le tupu. Ia i le foi au nanga ia po ani me fia te tau ni mara mala mai foi tātou ia au ani me le o tāle whenga i foi le tātou mai ta watu ia usu mai whaafonga ia i le whatarananga nei Fia lava o falofa ma fatala fatu mai mo fa fronga se o tātou tunu ia o fia lava se vaenga o nei tunu ia pol nei fo ke lope e maua mai ia nei pol kalami fatala fatu soafa manu malo tātou i fa lo Yesu Keristo ia o se si fo nei fa poponga tātou pol kalami nei fesila fa inga male malo e fia fa ilo atu ia tātou malo fa alorngia mo tātou pol kalami nei yaso fa ftai o le o maulo na vanoa fia ai fatalo fatu ia ile fionga do ofisa silio pulenga ia le familia Samoa ia le fionga tavu i Mike Lemsio le ua mawalo na vano fa ilo ai fo ila tunu ni si fo i vaen fa penga ona na pati ai ia ma fatino ina fo au nanga i to tono tato familia malo se fo mlui la fionga tavu malo se fu malo fo ile pa ia fa fo mai me si fo il mai mo le malu ma pa ia Samoa pa ia ainga ia pe voi tapa au ia me si foi fa le polunga ia me si foi tapua ia tamasa le au sa le vi lo no manu ia wa se manu ia mo Samoa ma lo so fu mau ma langi mata file pole le tato polo kalame ma lo so fu mau fa ftai lo fianga tavu ia manatua fai fo si leva ile to mo se avano e tātou te whairo i fo ia e whaarau i loa fo inisio o au nangali. Al tātou whalimeli ia ai. Le ato mua atu ia sa mātou whisili e whaapea. Mai tau wato le tapena lau vionga ma le tātou whalimeli stasi o whaamoe mo le masina fou. Wā whaamana tuina la sauti nā. Whaiona mai sina whaamani nonga fo ile lau vionga o le. Polo kalame le uta pena i tātou whalimeli whaamana. Ma no lava whaftai mo le whaafisili mua lava wa ese to fa tato komiti fa foi ia mbesi foi le pulenga ese tulanga wa tapena ele tato ofisa au titilo foi tulanga le tato salafai o le fa moenga lava ia tato farimeli ina ia fa la wiloa ia ma ia tamo fai lava e pitia lava ma au ai tulanga uma ta community ia mbesi foi ia tato business vendors ia matulanga mo fapena e au ona nga lue fata si salafai o le fufuanga la fa moi o le ato mo fai se tato market night i aso i lua fufuanga ia e fa sala lawa tu ai o e fai business la hit e mana o mia le lato fa nga ana le compound le tato fale meli i sale longa e ma fai ona avatu ai tato marketina e fa salawina e me se mo fata wina foi o lato loa so o se vaenga i totono le iwa le tato falemeli o le fufuanga la e amata ile aso tofi ile aso fitu amata mai le valu tai au le valu ile afia filipo
e whaatino ina ele wha moe ia e mesi fo ile aso whareile i le aso valu o me i lua olu ono e amata mai fo i le valu le tae au e tau i le valu le po ia on whae oile le aso na i le sulu le uli ia te tala e wha moe moe ma whai pisinisi sa la whai ia e tatalo tu e fo i tatou posa e so ani mai fo ia mesi fo i tatou STA sa la whai mo nai pisinisi la iti nai tangata o lo mana o mia ile wha moe tūlanga uma tapena ina le Samoa Post ia por tatou whale me ina ia whaongale a vangua e fisoso ani atu ai fo i pe tai ala tu fo i tatou pai business e ngā lulu e whaatasi i le fuafuanga e tatala lava e so sisi a le wha moe ngā ia e tolu sifulu a manoa o na o le ala i e tatou whale i e te le to i si kiua le totonu i o ia tatou vendors i totonu o na olo i tatou security fence e tapena i le wha moe a o nai benefiti ia po nai compliments e maua e o la tau whaitu whatasia ia tatou online o products le la live online i tūlanga o mai whataunga ta tala foi le wanoa mo e atunu i whafo e mawhai e ina la tō whai me si whatauruna online whaona taipi o whaonga ino le tau sala online e masan na whai le la whatino a whai e te whatau ina lo e o na ele le account al tatou whale beli o lo iai tu sao ai nai whafo e na piki ina foi o e whili lava venta sia wa whatino e sa la whai e mwhai ona whai ele tūlanga ma le wha moe pe o le ao te te ringa na ono le tatou whatau o tatou pisinisi i venta slide ia ai mese foi le tatou tapena i nātu le aso whapitoa mo tatou tina Malo whaftai te le lau fionga e manatu le ua a matau na a mata mea tu whali medio Samoa le wha moe lea ia tau whai tu whatasia ia o se vaenga tā ua foi mo tele sa la whai ai tā se e matulanga o nanga matau o nanga lau fionga mai tau ato le ua ieisi swinga i tau o nanga whai una whai loa vaenga le wha mole lau fionga Malo la whaftai o tūlanga tonu lava lea lena longo pui eli ia tu el tatu malo le tonu ele tūlanga lea po tasi whawa yaso tasi le masina ono tūlanga lava leo si tanga mai le vaalele le New Zealand mo le awina to tatu o loa ia po pasu po whaamo moli fo ia nei tatu tangata e awele ia tunu mau so o se vaenga o langi o le whaamo moe lewa iai o le tau le tau mawhaia le tatu whalimeli ai ia tu whatasia awane ia mo to atasi se tangata le tau le costa ia tangata to atasi ai au whatasi le pok ia na soa la i o le tau whapopo le au mai ele ofiso valele ina ia whaingofia le tūlanga ai olo maulalo pe le tau le tatu Samoa Post e fua isi tūlanga o competition alfa moe lana lua iai nei aso lulu markat af o loa nei tangata i fia ave i fafo e tunu i fafo no winga mai le aso tofi i o le aso le lua close elimia i no inga whaatali fo isi o lisi vai aso whaatino le wha moe o le wha moe lea ona o le eise tatu tūlanga wanga le mwhaina tali atu le wha moe ona o whaisin taun tātele le si tanga le pili o le vālili ele ese foi se tato controle e vai le tūlanga pau tūlanga lo tato e lo tato fisota ele Fiji Airways e le fu watali mai a Fiji Airways o lo nga lulu e ma le whenga paanga ma le Postal Fiji ina ia tamwhaila ia into o le tato whamoli masani mele sai lo na tau masangi tau ngofie ia maso lo ta itasi la to e teili lo fuila ia le avenga tato ben pei ona masani ai i le tūlanga li sai mua ona i lalo lava i o tātou le member country lalo le UN ia me se foi le UPU e tatau lava na ave tatu wha moli so se taimi ia i aso uma i lalo la i le tūlanga whaavaile lalo le UPU pato le teminei ia le ua maisu inga tatu transport ia po o le vaalele foi ia e te tau lama on tatu usta ia le tūlanga ona ia nau ia whaila le tūlanga ia na ia o pe whamoli nei tatu a inga ia me se fui Samoa a o le anganga le nā le ua tam whai e soa atua le tau le o whamomoli nai leo le amos tangata tua tasi o le whamomoli o le anganga lana e tapuni tatu meli ave le stofi le solulu ia na ave lole ia le solulu ia o le stofi tatu meli ina ia
tam fai fa o umbeli so tam fai ala au mai uma le so na fua se tau le so lulu ia ma le so tofi le fale le si va so ne fai no fia na fa tino le fa mo mo le tato ofisa a tali mai la le fiti e wis le tau sanga o manuia ia na fa pena flento e fo le tato le masani lo no inga la wala tato le la ia o tato le to i New Zealand ale la tato o fiti ia na le New Zealand i fa moli ia Malo foi Australia ia po sisi vai no le tunu o no lero tau fi pentemine ia fa momoli ave Amerika o no tulanga i su ia ino le to inga Trump o fa moli o fa sai tulanga ia ele o ave foi fa moli a New Zealand Australia i mai se tunu tua o no le tulanga le Texas Amerika le lo ia ni Malo faftai mana tole o manino le tulanga o tulanga mautino la vai e fuale le tele fo ile to tongi o lau fa momoli ia ile mamafa o vaanga mautino ia ai o le uma o le fu fa manu ina sa mo stasio to finga fo e fai masu o Pacifica i se tasi fo fa la tonga la langi e fai no fa manino lau fionga le tulanga fa molmoli taila mo fisili ole manua pito sili lenta o tatu fale meli e misia tono sa mo mal Pacifica tau sanga talu ai sa fa manuia e sa mo le role o le council i to tono le postal operation no winga wa avea sa mo i to tono le Pacifica ma leo le Pacifica e fatino ino la le fa mo le i fontanga o ia fontanga e fai tailua fontanga tono tau sanga e tala noa e mo le faleleiga tulaga taumeli o development uma o fuafuaga uma lalolagi i le postal lalolagi le aua mafaina o ia le leo Samoa i le famoemoe a o fiti o latou lou avea foi masui o le Pacifica i lalo tulaga le o le administration o ino latou talanoa me tau policies ma tulaga faapena a o Samoa o loa talanoa le fauina ia e mese foi le providing o le services le laulang ia ma le development o tulaga ia ua mese le digital transformation le alala taufai sa mo e participate i le famoemoe lea ia e mese foi po le a foi tatou fatauvaa ia i le famoemoe ia laua ia le leo o le Pacifica e ua avea tatou e fai ma le famoe o se tulaga mauluga ia e langona e ale fanga e tia e mesi o e sa amataina fo le tatou posto i le mawhaina ngalo ia tatou tua a sa latou ausia mai le wha se o mantimine ia leo ulawo wha manuia ina tatou i lea road e le stamai road o le road Pito City o ngati le road le wea ia e mnaumia e fo le lango sua fo e tatou malo ia e mesi fo ia tangatanu o Samoa i le wha moe maurunga o mausi o tatou atunu e moe lava e laititi ia tatu leo lava lo ave i lea fontanga ma lea fontanga i o piua wa maua isi whamaniana mo i tatu Malo faftai lau fiang lo winga afa afai ngofi o le leo Samoa mea tau operations a o le leo fitio mea tau whainga whaavai policies o sa o leo Malo faftai te lau